O yar, tamo sitima sitima bohok si ching sang rikha bile. O yar ni tamo kanya amtwi mang, sitima sitima no tamo bohok ching sa rongjak tong hino. O yar, khiji phai rikha bile, iko keno khiji nang thangkha. O ma, bohok si dui phaikha yar, masi ma rok phai sinai amo, sitima sitima kok rikha bile. Tai tong mali amo bolong bising ma hap sinai. O yar, mwnam phai suka, mwnam suka yar. Au, mwnam suka. Pura miya suak kaham, numani suak kaham bai bahai ta. Mwnam mani le. O yar. Hoi yar, tongo de khina disa ta khadi. O yar, ka bujiya sujiya. I buya yo yar. O kwpal, bwrwi se blasa, tini khe manjak khe. Tamo khai tong sa jaga. Iko, iko. O, nobar thanda, hayu hwnwi, buang tola bwsai tongmani. Tamjani kosok mwnam bai maya da na? Mwnam mani le tamjani kosok bai bahai. O kwpal, manjak kha tini khe. Khi bai ti mwnam manjak tongkha tini khe le, manjak kha, mwnam phunna jaga tongkha kha. Tamo si mwnam phaio, ang thangkha tong mangla kha o jaga se mwnam phai khe bwsai tongkha nw. O borok ba khi rok si kubur jak na bwla, khi bai bahai, bini saka rok phanya. Yar paya kho de. Hey, yar paya kho. Hai, yar tamo bolong khok tongkha se, o khima jaga rogo. A do yar, o bwrwi bai majani kiriwi bolong khok ma tongkha ta. Kono mote o chaprai phano kakati no hwnwi. Nungkha lari nakha lari rohya, kok sai tongkha bwrwi bai. Are, boi si tamo khai tong hwnwi rok sung tong khai ba kok ma sanai ta. Akon, akon, pai khe himchiri yar, nogo thang khi rw suyu ana. Yar ni sakle mar ki khi bai ta. Khi rok nang ai hino bwsak rogo. Amo khi rok tong mukiri belai be huka. Khi rok ta bolo khopro rok ta phikung rogo nang thaka khalam rogo. Amo no tha tuya sangle yar himde manang khai manang tong khai china sa. Hai, amo ba a bwrwi se blasa. O, iko nini kumui sok paikha. Sabo ang kai sini se mai ang tong blasa. Nwng bai kai sini na sa, tini se bo puila sini o jaga hayu i. Kagini bwsajwk se abo, baire pori tongnai. Tamo ang lama o mwnam kosok bai mamani, o jaga teisa mwnam bai phaikhe se koi phaio bai. Koboni tete, khi bai si blasa abo ba. Iko ang kai kunu bai maya blasa. Bai koboni bwsa koi se bai bile, khi bai bahai. Koboni tete, o mere se tini ba, lama o khi o khi ro suya hajo khna. De, ang tama, lama ma khi khi kabo yo khada sa. O, amoni bagwi no bai, o ang hai bwrwi ama kinani bolongo, chwla masa bwsawi somoi tani naising tongma aphuru no ang. O mani kosok bai bai mankha ta, abo kumui khi tongma. Akon ang tokwi phaigena. Nini nukha nini kumui tongmung, bwswk khada chwla ma rogo se khiwi khiro suya phai manai borok. Ang bwswk tong tong ana wansuk naidi mwnai ni. Abo bai kumui le belai khada wngna. Tama, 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 tama sa nwng, ang da khadas, ang da khadas. Tama sa nwng, ang da nwng khadas wng tong. Bai khe ang khadas wng khaja do sala sa nwng. Chup! Nwng bo bo khiro se khiro suya nogo habai khai. Nwng khadas da. Nwng khadas ya khe nwng borok poriskar da. Ang bolongo bengni twi mani khiro sui nogo habai sa. Mukiri bwrai bai simi khiro hui hai khe ta. Ang khe bolongo twi se kwrwi khe tam khai ni bwrai bolongo khi khi ja nwng. Hwnkhe ang khina muchungwi se khiya se ma tong sinai. Raja rok sulu se khina muchungwi narwk maya. Ang bai khe narwknai hino khina muchungma rokno. Hai pare nwng jesa bang sari nwng khadas mani khadas nwng ek number khadas. Hai tamo khirogo ole ole thamba ang tong sa. O kwpal ruwai se chajak bwle.